Penonton boyong siap. Rekod. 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 Sekarang ini bungkar cukup. Dua kode cukup. Rekod. Terus apa? Bahasa siapa? Oyong, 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 udah rekod gitu. Ulama mati. Master kanggo pengen. Misi magamel nang bikin pragina. Masih kanggo hebat. Ada orang suud. Ada tawang ikal pragina untuk. Ada orang suud. Medang demenang ikal né. Medang pesu seni mati-matian gamel né. Jui. Jui. Medang sekarang ikal kamera liu saja di bidang layar di bin. Di mana menginap? Sekarang. Iya, di uang ini. Somané. Bodoh. Ngoyong. Masuk, masuk. Diudar lagi. Mara ngigel sing nyang, mara sing ngayah. Nah, udah. Aduh, ada sing ngigel, eh. Aduh, kakek itu tadi, nah. Titiang di lapangan, nggih. Inggih, Rahajeng wengi semeton titiang, Gusti titiang sareng sami. Puniki ring Désa Pakraman Lumbuan. Punapi gatra? Punapi gatra? Sampun tiang. Saya kondén, dong. Niki kudang désa ya niki nonton. Kudang désa ya niki nonton. Niki sampun macihna, napi wastané seni budaya sayan-sayan lestari niki ring jagat Bali, pamekas ring Bangli, ring Susut, ring Lumbuan. Terus wénten kénten. Angom sayuwakti titiang. Ngomong batur, eh. Sakancan parahyangan druwé tur, manik sampun prasida mamargiang puja wali Ida Batara tur. Sakancan upakara upacara taler sampun kamargiang. Tur maning sampun taler ngaturin para semetonan. Para bebanuan sami ngrauhin pinaka manusa saksi ring sekala sugura pakulun Ida Batara taler ngrajekin walin krama riki ring jagat Lumbuan. Nénten doh titiang roh tetuladan, nénten doh titiang roh tecontokan. Niki, seka gong druwé anggén titiang conto, seka gong druwé anggén titiang tetuladan. Napi mawanan? Indayang asih puniki taler niki alit-alit pang seken, pang ya serem niki. Penasar soalnya. Aksi puniki. Akéh gegawanipun, akéh warnanipun, akéh suaranipun. Minakadi gong, wénten gangsa, wénten kendang, wénten céngcéng, wénten gong lan sesiosipun sakémawon. Alit-alit duwé prasida raris makarya sané kabaos tabuh. Purmaning lamunin pisan, napi mawanan asapunika? Yén ten witning persatuan lan kesatuané kajegang antuk alit-alit druwé, dukapuan prasida makarya sané kabaos tabuh. Punika taler ring kawéntenan Désa Pakraman niki ring Lumbuan, yén ten witning widagda, wicaksana, wikan, para prajuru druwé, para panglingsir druwé. Tur krema antuk sajeroning Désa Pakraman riki kulawarga sami riki ring jagat Lumbuan, dukapuan prasida nangiang sakancan palinggih sané mautama, nangiang sakancan upakara lan upacara sané mautama taler. Yén dados antuk sareng sami puniki ring sejebag jagat Lumbuan punika taler ring sajeroning bebanuan. Sampunang witning béda kasta, béda warna, béda pilihan, béda pendapat. Sampunang nika anggéang ilih kita ring sajeroning angga, sampunang nika anggéang duh kita ring sajeroning manah ngiring. Perbedaan punika anggén wangun sajeroning angga salira, kulawarga, lan Désa Pakraman, gumanti mangda sayan lestari adat druwé ring Désa Lumbuan. Ya, ya, kita pepangan joget. Mbak. Ngerti dia? Ngerti? Ngerti? Ngarep. Ngerti? Kenapa, wah? Enak aku, kan wak-wakan ini. Asli ngéngér, aku pragina, jadi ngéngér tadi ngomong. Wah, aku zaman now, zaman old sih. Zaman nika sampun senapi malih mangkin alit-alit druwé puniki sareng sami puniki. Yén dados antuk malih 6 sasih, wénten puja wali mangda nénten titiang riki malih. Alit-alité dateng melajah. Ampun aja-aja malih guru. Pang idup senimané pang man sih gaé né, Sang Oman, orang ngaji gamel, Yuda, orang ngaji ngigel, kan idup. Apin sing bin 6 bulan jani pada sampai telun, ada nang was-was kena kucit, ya, nggak nawang. Jadi apa kita polos? Zaman jadi harus transparan, polos-polos deh, pasti mau kelik-kelikan. Apa nih ada sebenarnya itu udah berita apa sih cara jadi? Ane di, apa kan itu? Ané sosmed-sosmed to. Pang sing iraga alit-alit niki, terutama sané mengenal gadget, sané mengenal Android puniki sampunang mateng sané ring sosmed nika menyebar berita hoax, menyebar berita bohong, tan dados. Mai grasa-grusu tan dados. Ananing Betara ring titiang subur, titiang minakadi Ida Betara Siwa. Sakémaon wénten raris titiang mangkin ngiring minakadi putran-putran Ida Subur, mangda ida cakran antuk suwa wawan Ida Hyang Betara Betari. Minakadi Ida Betara Brahma, Ida Betara Wisnu, lan Ida Betara Iswara. Kénginan raris mangkin titiang sampun kasuksara antuk para déwata-déwati riki ring swarga loka, ngiring minakadi sugra Ida Betara Brahma tedun ka mercapada. Jaga mendakin minakadi ajin Ida sugra. Ida Hyang Betara Siwa punika taler ring biang Ida sugra, Ida Déwi Tanu. Sakémaon ring mercapada raris tan prasida mawali, tur tan prasida, tan kayun Ida Aji lan Biang bakal mawali iriki ring swarga loka. Napi pawan masatulika? Riantuk sampun kalulut semara raris mangkin Ida Hyang Betara Siwa lan Betari Uma nemuang semara ring luhuring di duur geguma agung puniki raris tur maning wetuang putra watekin para buta kala buta kali jin sétan dedemit sakasa ngrugada ngrugeda ring jagat sané kabaos jagat Medang Kamulan. Wali raris titiang malih ka swarga loka, matur titiang ring semeton Ida, sugra titiang Ida Betara Wisnu. Taler sané mangkin raris tan prasida jaga ngiringang ajin lan biang Ida mawali ka swarga loka, tur maning minakadi semeton Ida Betara Brahma sampun taler nyarengin rupi dados tupéng bang, tur maning Ida Betara Wisnu taler nyarengin sampun dados tupéng télék ring mercapada. Nika mawanan rasa jerih manah titiang dados parekan riki ring swarga loka ngiring watekin para déwata déwati sami. Hut! Hut! Sangkan patut masalah. Ya, perasaan payu gitu. mapang barong. Ngéngkén misi lain gitu. Ngéngkén. Ngéngkén. Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Ada sing lakon dukung. Jadi ada DPR, bisa masuk kelas ngawak. Om Swastiastu. Dunia kau, dunia kau. Dunia kau, muda. Tapi gitu Swastiastu. Lu coba ragu sini. Om Swastiastu. Aduh, rontok adikku. Om Swastiastu. Di dia dulu, coba lu. Cuma suara satu suara. Ya nyalon buruk kalangan saya. Hah? Demen kan artinya? Demen jelas. Cang. Kamu ada sebut kiri semeton, pedampian, punya apa? Sing nyidang ada sebut. Cang berpikir uling beli-beli. Apa pikir sih? Uling purnama kapat Ida Betara katuran nyejer. Oh, gitu. Sing kenyel-kenyel Ratu Ida Dané ini, sing surut-surut antusiasmu, antusiasmu. Antusiasmu. Bakal nyangro karya né dini. Nyangro masih beli jajan, mang, ya sih gitu. Hah, demen ati. Jauh tajam, kan. Nggih. Kalangan. Nggih, kalangan. Hah? Alih ci sing gorék ke gumin ci di umah anyar, di Bangli sing ada kalangan nganggon karpet kuning ini. Karpet. Menik kan karpet. Sing tawang tiket nih. Ya, tiket. Ini tiket. Waduh. Sing menang. Tutup sana. Tiga nih. Tiga. Woi, dalang nih. Mana? Toge nih, mana nonton apa-apa dia menyebut rambut nasi gini nih. Dah, nasi mau bulu. Tuh, nak adine. Ngerado nak adine. Botak aja ini, oh. Hah? Adine ya. Men tuh nak bican Ida Betara, bican. Wah, ini serem bican Betara. Men sing serem. Iya, sing pesaupan oleh cang ayam aja lewat Casper. Beli lek aja cai. Adi lek, adi lek. Mau nyamo beli aja cai. Kalau yang aneh di telus sing ada beli menyamo cai. Telus di telus jabo kelon cai. Telus petani, tukang tumbak, tukang traktor, telus cai. Sing nggak telus beli buat telus nggak enak. Beli sih buat di luar di saya beli. Bersih. Ini pertama nak itu premon, apa ada barong suari judulnya itu kanggo rangda sampai sing ada. Lah hadir tiga nikel ke susut keluar susut limone itu mesti baju selam kene lah. Lah penasaran doang baju selam. Nanya lah hati doang baju modif mobil, mobil modif motor, modif ini baju modif. Putih, poleng, selem. Ini gelang ya, kalau gelang keburu itu gelang emas, kalau nggak beli sini gelang perak, ini apa kayu? Iya, lu batu ake, lu bungkung lah. Ini oleh Windows ada 40 juta, Jamrud Kolombia 40 juta, kira sepatu 16 juta. Ini kemudian Gontara. Lah, tadi nih main dua dua subur. Parkir kan 2 meter kan ini. Beli juga yang mau itu keliling beli lu coba dulu lapangan dua ini kan beli. Lah, lah, tadi dogen bertawan di bumi seni misi. Woi, Bang Rangda, selalu kamu dokter, Bang Rangda, kerjain dia bikin kerjain lo. Engken dari kali kurang gini, bertawan penasaran. Wah, Bang Rangda yang di balik. Salah kostum, saltum apa ada? Woi, beli punto pun mekento. Kengken, tuh isen pasang beli beli bayong main ayah perempuan bakal nyacat yang mau cerita. Kengken nyacat. Bukti belinya nyacat. Yang nyacat. Nyata, nyata baju putih misi kombinasi. Cang bau ngerti, cang bau ngerti, cang dalam. Mending cang bang kulit nih. Oh, kulit. Oh, kadang baju semua. Nih ciri cang demo jujur. Jujur, eh? Selem, jelek, bani cang edan. Daripada cang operasi plastik, sarungnya, arung sarung baik. Iya, rana kapan? Rana kapan? Kuwi cang sing kengken beli nyacat dan ratu itu dari dini pedang, kata nyacat cang ucap. Sing nyacat, jadi beli mentija mau kakek lu iya nih. Ya, kengken. Ada lampu nih dalamnya. Selem apa putih? Nama sound, nama sound. Selem apa putih? Karena ada satu ya. Selem apa putih? Wah, ini orang Vietnam nih. Ini orang putih, Pak. Wah, ini batuk warnanya. Satu kawinan ya, Cik. Wah, lo kene beli. Hei, cang sing sebet beli nyacat cang selem. Yén beli bani nyacat kulit asem, waluya beli bani kén linggih Ida Betara Wisnu. Maksud ci bani Betara Wisnu linggih? Betara Wisnu linggih maraja. Kén? Warnané selem. Kén? Yén ujian pasti penonton orang beli. Kén Betara Wisnu? Cang matakon beli koné dadi mangku di Ayung. Yén beli nyala nganu ngiderang ngaturang caru. Beli inget kedua dini. Wah, ada telur menek dua apa? Oh, gitu. Kén kajo. Kajo. Ida Betara nyén malinggih. Soal coba. Wah, ini mangku-mangkuan nih, Bapak Mangku nih. Sing ngawang. Eh, dia aja beli yang sing ngawang buka. Nih, master di Alis Bintang, takunin kain nepukin Betara. Tuh, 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 nih, tuh, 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 master Alis Bintang, macam-macam sih. Tuh, penampil beli di itu. Tuh, macam-macam. Penampil memang beli gagal. Lagi matampil. Kesuai kok apa-apa, bakal traktor ini yang sih. Yén traktor beli. Cang matakon yén beli ada bas beli belakang di Bayam tuh yang yén tuh. Beli? Beli. Oh. Beli ijo beli. Di peken. Di peken ijo mana di peken nih? Sing tawang traktor di tukang survei udah. Udah. Terus dia mau belok kok. Mau, Pak, Pak, dia mau bahas-bahas. Mau niki izin, Bu, boleh, Bapak, boleh bahas. Ampun petani nganggon traktor. Cik dia mau nengah. Terus dia beli ajak pedagang, yang pedagangnya ajak tukang lagi jeger, ya, ya. Iya, apa hubungan DJ ajak bas? Nih, ada ngomong DJ, mau ngomong bas, hati-hati malu. DJ mau masalah tadi bas. Isinin gitu. Nah, tuh, tersangka. Masih satu kata, mau ada pacaran, ya kok. Ya kok. Ya kok tuh yang badi lo bedik pacaran, ya cuma-cuma, men. Oh, ketengin ke ruang saya. Eh, aku main bagian mau kacau, ini kan, Pak. Aduh, terusin bagus. Eh, kayaknya beli bonga kan merasa dewek beli bagus. Oh. Jangan heran kan beli. Heran ini. Cara babakan pula beli angon sing ada. Ngaku bagus, ngaku sugih, beli bayung ke bagar jeruk. Ngelek-ngelek, jangan lerik, gila mungkin. Wadah. Ini mau sudah ada beras yang gede apa nih? Tapi sing ngerti. Mondong wae ada ka somet, eh. Sosmed masa sing ngerti kain maca. Hidup di Bali, yén sing amah léak, ini yang timpal. Ini jadi saya nudurin. Wah, sugih dong, ada mau gerenong-gerenong, apa emas, mau kena kerurungan, apa jalan di luwung. Nepukin udah melacur-lacur gini bahaya. Coba pikir, tawang nyetir nyentrik, wah, ni puntul nemu sugih, silin pipis, terus terjadi. Yén sing barang, wah, sugih, yén barang, orang kawan tidak mulia. Karena nak nyilih, dia biasa, dinyilih, dia biasa. Yang pernah yang buku, boleh masuk, lemuk saja. Begitu di kamulian, mau kaget, saklok bangko, satu orang. Pasti kita main musuh. Jadi gili dah wae. Oh, yén mbok prengeng ini celana kaki putih, celana kan prengeng hijau lapis. Itu nak sugih mingkes. Harus belajar pakai anu, otak lagi sih. Daya-daya manusia tuh dikantongi pasti ketemu cara ini. Ragat. Kita ya sih, itu sih, Bang. Itu sih, Bang, ini, Bu. Bali-balian, ada yang cedik. Prinsip cedik prinsip. Cedik endek. Bener-bener. Cedik kebaya Prancis. Itu cedik sing ngelak, udah brengmeng. Aman. Yang penting di berangkas. Aman. Sugih ningkes. Mendibi cang oke di bangan ini. Iya. Ada mobil sip. Oh, mobil mewah. Takonin cang iseng. Bapak. Atas mobil kali namen tiangnya. Di pintu nunggak sing ngayah. Tuh sing nunggak. Wah, lu lemah. Boleh kawan beli di situ tulisan BPR Petro Lestari, ternyata beli nyilih pipis. Tuh sing nunggak ada itu. Yén cang lén, Tuh sing nunggak ada itu. Lengken, lengken, lengken. Konen maya. Patuh ke daerah kemuda, aman nu hidup tuh sing konen madan mirah. Amun mati, mani kok manusia banyak, sing ngayah mara mirah. Amun nu hidup kan ada jeda untuk membayar utang. Makanya ada tutur, senengnya di dalam hidup tuh, suwun-suwun belajahan dewek. Pasti sadon cara cilen, filsafat hidup ci. Senengnya di dalam hidup tuh, suwun-suwun pilih bis. Jodoh utang berangkat, ya alih aja dibelus. Iya, ada yang dibelus. Yang beli dan bina, sekali Andai kata seperti pipis 100 kali kekeh, barang mereka ngoyong di berangkasé, ada ngaba sorot bos-bos besar. Sorot pejabat, sorot gek-gek apa pis itu. Yén cai aliang beli di penyajian pipis, yén aliang di warna kulit, di lepitan kulit harus sertifikat, di lepitan. Persis cara duang kali lah. Ya. Ané ngabonnya, sorok dadong-dadong, mati pun disabutin mangsit, sengir. Paling aget tukang parkir kami beli, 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 beli doang. Prit! Duang kali. Prit! Duang kali. Mungkin kan survei ada tukang parkir cuma satu sekalian. Nggak ada. Sungguh nggak ada. Oh, melepuk beli motor. Di melepuk nggak mulai enak itu. Beli satu kali kekek. Kekek banyak kenceng. Kenceng. Mawar merah. Anak sugih mabuk. Sugih pejabat. Cang ke siapa? Duang kali lecek. Wis aku dadong-dadong. Abang ngecek, lu masih. Tek. Sudah deh. Tek, tek. Oh, kawan ngecek dadong-dadong. Ulung radindeng itu. Dindeng. Oh. Jelék wis duang kali, apa nih? Kemudian ya lecek. Lecek. Merasa beli kén sugih, merasa beli kén ngelah kekuasaan, bani kén lecek kén ané kelas bawah. Wah, wah, sugih yén bani. Tekanin ora kau gua. Cang matakon, rua bhinéda di gumi ada jelék lah. Wah, rua bhinéda di gumi sudah dipasang, ada jelék, ada melah, ada selem, ada putih, ada bagus, ada bodoh, ada pas. Sing idang lidang, kan. Pas. Cang nawang, bagus, bocok. Oh. Sugih lacur. Pas. Sekali duang kali lecek. Pas. Duang kali lecek jadi ngomong. Nah, ngomong. Duang kali lecek, ngomong. Cang matakon kén beli. Hah? Ada pé 100 kali. Oh. Duang kalian pang dadi 100 betul ya nih. 50. 50. 50. Beli yang do. Sip. Sip. Ajak 50 cang terus bakal ngeladen beli bisa. Ida dané alit-alit tukang parkir. Anak ijih-ijih aku pé duang kali saja. Tukang parkir mungkin duang kali saja. Do juga iman su, do ke alit-alit anak lacur, anak sugih, anak pemulung, anak tukang parkir. Betara ajak cang makan. Bos. Nih, nih baru bercakap nih. Aduh, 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 katanya. Dia ke gumi luar nih mau mengedeng berita nih boya-boya. Duang kali lecek mau kadén ajak Betara. Rokak, jak satu kali kekek, kali mau kantenan, mau bisa go, sih ajak Betara. Main cang jadi ngajak beli ke jeroan. Jak ke jeroan dikit, ya. Coba, coba cek Canang Sari itu. Cek ruang kalian di itu. Mama pipis, iya ada pipis mah. Beli, kéné pipis beli. Ya. Oh, pemecah sekali di kantor ini, ya. Lintas lima bulu tuh. Apa kangen sasaran ini? Apa tuh? Karena pipis, waluya, Sang Hyang Sri Rama Sutama. Iya, sing bisa beli, Bo. Lén. Apa? Sang Hyang. Sang Hyang botak banget, alias Sang Hyang licin. Kita nih, Bu, taman pis duang kali ini Betara ajak makanan lima nama. Cang matakon kén beli. Ah. Dibi beli maturan kok cang jak kurenan. Wah, ada sugih. Sugih. Taman kurenan ini 4 juta. Iya, betul. Kebayangnya 3,5 juta. Sinteng lagi 2,5 juta. Sama sanggul kan. Mas sanggul kan di pekan luar, mas sanggul 700 banyak. Oh, iya. Sana lagi 1,5 juta. Bokor tahun sih. Bokor 16 juta. Bokor mukir dong. Buset, bokor 16 juta, perak asli. Perak. Surat bebanten lagi. Apa? Wah, wah impor. Wah impor. Si Apul, si bener-bener. Si Wani sulit, mana? Kena masan panas kan, taruh, masan panas dalam. Tuh, kalau tawang cai, tuh udah sugih. Bener, tepuk soalnya di ajang pemangku dong di depan, ajang banten. Mau tawang, aduh, anak sugih, gitu, taruh. Oh, gitu. Mangku punya, punya, aduh. Oh, gitu. Menyor, tuing, tuing. Jangan takon yang beli. Iya. Udah, yang ini sesari. Biasa, wali. Adi sing kados kaliane jangan dibantah. Ada bibit lawan. Ya, berat lah. Makanya belajar main. Coba pikir, ada semboyan hemat pangkal kaya. Hemat pangkal kaya. Menjadi lelah, wis satu kali, yang mau sekali, satu kali, di mana banyaknya aku, ya, buku. Harus berpikir secara logis. Betara sing ngelur-ngelur lawan moyong udah sugih, sesali sama sing kaen. Melihat itu harus seikhlasnya. Apa pengertiannya, anak-anak? Apa ya? Melihat itu adalah korban suci yang didasari atas hati yang tulus ikhlas. Apa tulus ikhlas ini doang kali? Nyata sih ngecek kalau beli. Nyata. Kita harus ngecek. So ikhlas beli. Sing cara cai, boy, lapis lima tali, mana paling ayo, boy, karo, boy, maturan, boy, maturan 10.000 ngutang sekali, sing dadi. Boy, dia sing dadi ngutang. Harus apa ada keutamaan gitu. Udah beli di Bidepek masih nganggo banten isi sari 100 tali. Hah? Di Pak Mét tadi kenapa sarinya bin 100 tali? Wah, itu kan yang ngatur aku jumun sari. Artinya jumuannya ngatur 100 tali, sari-sari ini gitu. Nah, 100 tali ya kan itu. Harus belajarin gaya-gaya manusia, harus dipelajari. Terus aku di Bali terus ngerti. Pas yang gua apa kan, gua si anu punya 1 juta, aku milu jadi ngutang sih tadi. Seikhlasnya. Apa ada nih madat bacakan raga punya nasi yang beranu lo, guys. Yo. Tuh cara ngeliat, tuh cara tadi. Nah. Upakara gedé di luar, udah bulan tadi, mulai marang rincikan, udah dia lah. Ya, jadi semeton-semeton sudah ampura puniki tak realita, asung idang amargiang puja wali jogén nyanggra petoyan Ida Betara, maurunan apa ada nang untuk wewangunan bersyukur saja. Ira harus fleksibel berpikir. Sangkal dalang ya bakal subakti ring Ida Sang Hyang. Bedalangan jembatan catur marga. Bakti marga, mula ke dasar Bapak Agung Rastiti Bakti. Karma apa bisane? Oh. Yén ngayah apa bisa tu aturan? Aduh, cara beli ngayah cai jadi bisa, nah, pada sebatang lima, nak apa-apa. Ini jangan aku ngatur ngayah, ini anak mau punya, masih ada. Sing dia pun pipis gedé dogén mau punya, tukang gubuk masih mau punya, gitu bisa dia, gitu. Sakal mula ku ngebak ini di jagat yang madan Sang Hyang Tiga. Iya. Sang Hyang Tiga ngardi jagat, ribuan dadi gumi. Nah, ini wayah, ini wayah nih. Nah, tapi wayah, wah, ini malah bisa. Nah, yang kena duit Aldi, ini Aldi Soekarno. Tanah malang akasa diembangi wedal toya. Wah, dewa hati yang. Wah, ini satu kawinan sih, namanya. Sangkal ané ada di guminé, ané ada mentik melekat memanakan kerastiti ané madan Sang Hyang Trisaksi, Sang Hyang Trimurti, Brahma, Wisnu, Iswara. Beli masih gitu. Tulisan gitu. Mencari aku selama Betara Wisnu. Mun kulit beliné putih kan kangin umat. Kangin? Kan saking Iswara. Ah. Kan memisan ya, Betara. Aku memisan, jadi. Abis apa tuh?